Komo un pais ku ta respetá su mes i tin e balor di su ansestronan, ban pa nos atendé esaki via e e komishon stipulá na Nashonnan Uní. Esei ta e promé punto. E di dos, Nashonnan Uní ta fungi imparsial tre entre Kòrsou i e gobièrnu hulandes i esaki ta pa evitá diskushonnan innesesariamente di kual den kualke diskuta disputa. Kiko mi kier a bisa riba esaki? No lubidá den e geschillenregeling ora ku e tres paisnan a logra yega na un punto pa kual ku nan ta bai logra haña mas outonomia di kita e grip for di e gobièrnu hulandes. Kiko gobièrnu hulandes a hasi ku e geschillenregeling hink'é den lachi? Mientrastantu Nashonnan Uní tin komishon pa atendé e asuntunan aki ora dos pais ta den disputa ku otro. Pero ketu bai di nobo nos ta sinta sin ku e ekspertonan riba e nivel internashonal na Nashonnan Uní bai negoshá e kosnan ku nos por mira ku nuebe di e dies be semper e kos a bai robes i nos ta bisa ku no ban awor aki pa nos hasié korekto. I e di tres punto a base nos análisis nos a bin tuma nota ku ora kane kaminda via Nashonnan Uní ta úniko manera ku nos por garantisá ku e reparashon por kana ta i lo kana e kaminda hustu. Dus atrobe no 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 ban drenta den un algu emoshonal, no ban inventá e di tres wil kon e mester ta, no, ban una bes nos ta miembro di Nashonnan Uní, ban atendé e asuntu aki via Nashonnan Uní for once and for all pa esaki por trese trankilidat tantu.